Okay. Hmm. Did you know a lot of these songs before, or are some of these new for you too? Yeah.
Shabbat Shalom. Matovu can be found on page 172. Matovu alecha Yaakov, mishkenotecha Yisrael. מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אל היכל קודשך, ביראתך. מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. אדוני אהבתי מעון ביתך, ומקום משכן כבודך. ואני אשתחווה ואכרע עברך לפני אדוני עושי. מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. ואני תפילתי לך אדוני, את רצון אלוהים ברוב חסדך ענני, באמת אישך. מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. I'm thrilled to be joining you all in prayer this morning. Over the years, as I've been lucky enough to pray with different types of communities, I've observed that each community of prayer, each unique group that joins together in song, in praise, and in introspection, each unique composition of people creates its own temporary sanctuary, a temporary container to hold the holiness of our space. And so I invite you this morning, whether you're here with us in the chapel or on your couch at home, to lean into how you want to contribute to the creation of this container, this space of holiness that only exists with these people in this place on this Shabbat. We continue together with Elohai Neshama on page 174. Elohai, Elohai, Neshama, Neshama,
שנתת בי, שנתת בי. טהורה היא, טהורה היא. אלוהי, אלוהי, נשמה, נשמה, שנתת בי, שנתת בי. טהורה היא, טהורה היא. טהורה היא, טהורה היא. 185. Hallelujah. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלה. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלה. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. הללויה. Hallelujah, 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 el bekodsho, hallelujah, birkia uzo, hallelujah, bigvotav, hallelujah, geovulo, hallelujah, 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 בתק השופר, hallelujah, בנבל וכינור, hallelujah, בטוב ומחול, hallelujah, במינים ועוגב, hallelujah, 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 בצלצלי שמה,
הללו, וצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללו, הללויה, הללו, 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 הללו. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו. יא אלה אלה יא אלה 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 יא אלה אלה יא אלה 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 la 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 ya la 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 ya la la ya la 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 Now that we're a little bit more warmed up, we turn to our call to worship, the Baruch Hu, We Rise in Body or Spirit, page 195. Ya la la, ya la la la, la la ya la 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 la, ya la la, ya la la la, la la ya la. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. You may be seated. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך,
ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בישועתך. והביאנו לשלום בארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו. כי אל פועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת, להודות לך ולייחדך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Mi chamocha ba'elim Adonai. Who is like you, Adonai, amongst the gods of the world? Ba'elim, this plural word in our prayer, means gods or celestials, angels even, but it seems to run counter to the very core of our Jewish theology, this idea of only one God. So why do we ask? Who is our God amongst the other gods of the world? Well, it's a rhetorical question meant for us to consider. God knows who God is amongst the other gods of the world. The question is, do we? We're presented with so many things to worship and to bow down to in our lives. Our false idols can be money, vanity, power, ego. And so in our prayer each day, we ask ourselves, who is like you, Adonai, amongst the gods of the world, as a way to check in and make sure that our answer is still the same. Page 204.
lai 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 la lai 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 la lai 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 yai lai la lai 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 la lai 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 mi chamocha ba'elim Adonai mi gamocha neder b'kodesh nora tehilot osef pele nora tehilot osef pele שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד לה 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 La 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 ya la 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 ya la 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 la. Please rise as you are able for the Amidah. Adonai sefata tiftach ufi yagi tehilatecha. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your praise. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avoteinu v'imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka Elohei Rachel ve'Elohei Leah האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי הכל אתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיי הכל ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לישני עפר מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות הכל ברוך אתה אדוני מחיה הכל נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וקרא זה לזה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו אדיר אדירנו אדוני אדוננו מה אדיר שמך בכל הארץ ברוך כבוד אדוני ממקומו אחד הוא אלוהינו הוא אבינו מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו לעיני כל חי
אני אדוני אלוהיכם, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. מקדשי שבי שבת, כולם ישבעו ויתענגו מתוך השבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ובשביעי רצית בו וקידשתו שבת. חמדת ימים אותו קראת שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. זכר למעשה בראשית שבת. זכר למעשה בראשית שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. We continue with either the words on the page or the words in our heart, and we join back together on page 216.
שים שלום, טובה וברכה, שים שלום, טובה וברכה. שים שלום, טובה וברכה, שים שלום, טובה וברכה. חן וחסד, חן וחסד ורחמים, חן וחסד, חן וחסד ורחמים, ורחמים. שים שלום, שלום, טובה וברכה, שים שלום, טובה וברכה. עלינו ועל כל ישראל, עלינו ועל כל ישראל, עמך שים שלום, טובה וברכה, שים שלום, טובה וברכה. שים שלום, טובה וברכה, שים שלום, טובה וברכה. We now turn to our Torah service. This morning we will be reading from the Parsha of Deuteronomy, the first Parsha of the book of Deuteronomy. And because it is also a special Shabbat, Shabbat Chazon, the Shabbat leading into Tisha B'Av, we'll also have a selection of Haftarah from Isaiah this morning. So I'd like to invite you all to please rise, turn to page 244 for the Torah service. אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אהבה רחמים, היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים. כי בך לבד בטחנו, מלך אל רם ונישא, אדון עולמים. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה
לעמו ישראל בקדושתו. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. גדלו לאדוני תהי ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד. ככל בשמיים ובארץ, ככל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לעבוד שוב. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לעבוד שוב. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לעבוד שוב. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Ela hadevarim asher diber Moshe el kol Yisrael be'ever hayarden. These are the words that Moses spoke to all of Israel on the other side of the Jordan. Thus begins the first of Moses' lengthy sermons that make up a large portion of the book of Deuteronomy. In chapters 1 through 30, Moses delivers 3 sermons, all in the first person, which is something we haven't seen before in Torah. In chapters 30 through 34, Moses then recites a poem, a blessing, and finally passes his mantle of leadership on to Joshua before he dies on Mount Nebo. But wait a second. I'm a little confused here. 30 chapters of straight talking is a lot, even for the most verbose of rabbis. In Exodus, didn't Moses claim to be a man of few words? He said, Bi Adonai, lo ish devarim anochi, gam mitmol, gam meshilshom, gam me'az, dabercha el avdecha, ki kavad pe uchvad lashon anochi. Please, Adonai, I have never been a man of devarim, a man of words. Either in times past or now that you have spoken to your servant, I am slow of speech and heavy of tongue. How is it then that this same Moses, some 40-odd years later, can now speak before the Israelite people for 30 straight chapters? A beautiful answer to this question is found in Midrash Tanchuma, a midrashic collection of sermons on the opening section of each weekly parsha. The Midrash says that when Moses left Egypt, he was not a man of many words. But once he received Torah and elucidated it to the people, teaching it over and over again, his mouth was healed. His statement of, I am not a man of words, was transformed into Ela hadevarim. These are the words. In effect, our Midrash teaches that Moses was healed through his recitation of Torah. This rabbinic interpretation of the healing nature of Torah is a powerful image. Study Torah, and you shall be healed, in body and in spirit. I believe that for many of us, this is true. Torah has the power to heal through teaching and learning,
through struggling in chavruta, singing its songs and poems, reciting its blessings, learning together in community, and reflecting upon ourselves in relation to our text. We too grow and change and heal through our Torah. However, it's not only Moses' recitation of Torah that heals him, but it's also his repetition. This transformation from fearful, stuttering, stumbling young man into assured, eloquent leader took time, more than 40 years, in fact. We've all heard the adage, practice makes perfect. While Moses wasn't perfect, no one is, after all, he did take a lifetime to find himself, to find his leadership, and to find his voice. After all, it's not as if Moses hasn't spoken at all between Exodus and Deuteronomy. No, he's been speaking the words of Torah and God, as well as learning to speak his own words. Over the duration of his leadership, Moses has practiced speaking directly to God, to judges, to chieftains, to priests, and to the entire people of Israel. Over time, he's lost his fear and transformed the words of others into words of his own. Through his practicing of leadership, Moses has found his way to actually becoming a leader. I imagine that each of us has had a moment like the Moses of Exodus, when we felt unequipped and fearful of the mantle of leadership placed before us. We've all stumbled through something new, feeling a little bit silly at the beginning, until eventually, when we've stuck with it, we found our way and we found our voice. We may have leaned upon the teachings of others who came before us, recognizing that it's okay that we don't have our own words yet. And hopefully at some point in our lives, we'll also all have the opportunity to feel like the Moses of Deuteronomy, ready and willing to share our own well-practiced words and leadership. On this Shabbat, I offer that we each have an opportunity to channel both the Moses of Exodus and the Moses of Deuteronomy in our lives. May we find the strength to step into leadership when we are most needed. May we be granted the opportunity to see our fears turned into our strengths, and may we allow Torah to be a healing force in our lives. Shabbat Shalom. This morning we'll be reading Deuteronomy chapters 1, verses 1 through 6, and you can find our reading in the Plout commentary on page 1161. For our first aliyah, I would like to invite anyone up who is looking for a Misha Berach, a prayer of healing for yourselves or for others. We all need healing. Baruch Adonai Amvarach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Amvarach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Notei HaTorah. Amen. Ele hadevarim asher diber Moshe el kol Yisrael be'ever hayarden, bamidbar be'arba mol suf, bein paran uvein tif'ol, ve'libaz, ve'lavan, ve'chatzerot, ve'dizahav. Echad asar yom mecherev, mechorev, derech har seir, ad kodesh berina. Vayehi ba'arba'im shana be'eshtei eser chodesh be'echad lechodesh diver Moshe el bnei Yisrael kekol asher tziva Adonai oto alehem.
At this time, I'd like to invite you all to share names of those who you are thinking of who are in need of healing this morning. Miriam Bressler. The Brandon family and Rochelle Peterson. Sophia Mayerson, Bernard Mayerson. Rachel Peterson. Sviva Bhatia, Hana Batsara. Tova Bhatia. Thank you. Mishe berach avotenu v'inotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, hu yavarech et ha'cholim shelanu, HaKadosh Baruch Hu yimalei rachamim alehem, lehachalimam u'rafotam ul'hachazikam, v'yishlach lehem mehera refuah, refuah shlema min hashamayim, refuat hanefesh u'refuat haguf, ashta ba'gala u'vizman kariv, v'nomar amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Before you have a seat. In his sermon to the Israelite people, Moses laments. He says, Eicha, how? This same question is one many of us have asked when we or those we love have fallen ill. How did this happen? Why us? Why now? Moses' cry demonstrates that lamentation is healthy. In moments of crisis, it's human for us to cry out. To those in need of healing for yourselves or for your loved ones today, I pray that your cries serve as a healing and cathartic force in your lives. And may you be blessed with the ability to be present with yourselves and your loved ones through your journey of healing together. Amen. For our second aliyah this morning, I'd like to call up anyone experiencing a simcha, a joy, something to celebrate. Baruch Adonai Baruch Leolam Vaed. Baruch Adonai Baruch Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Acharei hakoti et Zichan melech ha'emeri, asher yoshev b'cheshvon, ve'et Og melech habashan, asher yoshev be'eshteret, be'adrei, be'ever hayarden, ba'aretz Moav. Ho'il Moshe be'er et haTorah hazot, lemor Adonai Eloheinu, diber aleinu bechorev, lemor, rav lachem shnat baher, shevet bahar hazeh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Like Moses and the Israelite people, you too have reached a momentous occasion in your lives worth celebrating. May you each take the time to revel in your celebration, to share in your joy with others, and to mark this celebration in a special way. Amen. I'd now like to invite the community to turn to page 252, and we're going to rise for Hagba and Galila, the lifting and the binding of the Torah.
לפני בני ישראל, על פי אדוני ביד משה. Yai lai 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 ya lai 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 ya la la lai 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 ya la la lai ya lai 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 ya la lai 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 ya la lai la la lai la la lai Yai la la lai lai ya la la lai lai ya la la lai la lai la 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 lai ya la lai lai ya la lai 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 ya la lai la lai lai la lai lai. Our Haftarah today will be from Isaiah chapter 1 verses 11 to 13, which you can find on pages 1181 in your Plowed Torah, and the blessings prior and after the Haftarah reading can be found on page 254 in your prayer book. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת וצדק. למה לי רוב זבחיכם יאמר אדוני שבעתי עולות אלים וחלב ומריעים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידיכם רמוס חצריי. לא תוסיפו אבי מנחת שווא כתורת תועבה, היא לי חודש ושבת קרוא מקרא, לא אוכל אבן וצרה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. And we rise for the returning of the Torah on page 256. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכנו וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם
וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. It is a fearful thing to love what death can touch, a fearful thing to love, hope, dream, to be and oh, to lose. A thing for fools this, and a holy thing to love. For your life has lived in me, your laugh once lifted me, your word was gift to me. To remember, this brings a painful joy. 'Tis a human thing, love, a holy thing, to love what death has touched. At this time, we remember our loved ones who are no longer with us. So if you're in a traditional period of mourning, the first month or the first year, or you're observing a yard site, or if you're simply holding someone a little bit tighter on your heart today, I invite you to please rise and share their name with the community. My grandfather Morris Lee. My niece Vivian. Alan Ricker. We join them and we rise together on page 294 for the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shmei Rabbah. Amen. Be'elma divra chirutei v'yamlich malchutei. B'chayachon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael. Ba'gala uvizman kariv v'imru. Amen. Amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam u'almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shmei dekudasha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechamata. Dalmiran belma v'imru. Amen. Amen. Yehei shlama Rabbah min shemaya. V'chayim aleinu vel kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Oseh shalom bimromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu vel kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Zichronam livracha. May their memories continue to be a blessing. We close with Shiru on page 3. Oh, never mind. Kiddush first. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. שירו לאדוני שיר הארץ, שירו לאדוני שיר חדש. Sing unto God all the earth a new song. I will sing unto God a new song. Sing unto God and we'll all sing along. All the earth a new song unto God. Shiru l'Adonai.
שירו לאדוני, שירו לאדוני, שירו שירו לאדוני. I will sing unto God a new song. Shabbat Shalom. Thank you, Alan. Thank you, Mark. Thank you, Miguel. Shabbat Shalom to all of us watching online. So koch to you.